Cas ib hmos maj ib tug no na, ntshe peb poj niam tsis aus yus pab. Ntshe kuv yuav tau mus tham dua tus npawg ho, vim hais tias tsiab tsis mag nas, mus txog tsev mas poj niam khauj tsiav. Mas ntshav phooj ywg ib chim mam mus no. No mas nag tseem los thiab, mas nas noog tsis muaj. Ntshav ob tug npawg tej hnub yog peb ntaus ntses thiab. Yog. Yuav tus phooj ywg puas nyob tsev na? Ntshav ntag. Phooj ywg tom tom ntawm. Yuav tus phooj ywg ntawm lawv pw thiab na. Lawv Vaj Npiab. Nej nyob tsev thiab los? Kuv coj. Nej ua tsis noj. Lawv Vaj Npiab, nej puas tsim os? Los, kuv los na. Nej tsev los txom nyem ib yam kuv nkaus na. Kuv los. Nej tsis kho tej no. Los tsev, los tsev los thav tom suab ntag. Los tham nej os. Los leej, koj muab tsis los na. Ces niaj hnub mus cab nas coj poj niam tab sis mas nag los los tsis mag yog. Tsis mag nas ces los nyob no ib chim coj mam mus. Los nrau ib noj xu mam mus. Npaim tas. No mas kuv tog twg mas nws tog ntawd no. Muaj nkoj hauv no. Es puas muaj maiv ntsia na? Kuv ces tsis muaj, tab mas muaj lub no. Lub ko niam hais lo nkauj. Hais tes, tsis muaj nkauj dag xwb. Tes, muaj ho. Muaj nkauj tu siab li. Yog mas, kuv ces tau koj coj muaj nkauj tu siab tiag. Kuv mas, nws mas kuv tog twg mas nws tog ntawd no. Li no mas kuv ntoo os. Nej, kuv tso mov peb noj na. Nej ua tsis peb noj. Ua zaub thiab noj. Taum xwb a. Ces los tab kaum neb tus npawg os. Npawg Vam Npias, npawg Vam Npias, neb tsis mus tham hluas nkauj os? Hluas nkauj wb tab tom yuav mus tham noj su tas mas mus. Noj su tas peb mus. Siab ces tsawg mas, tsawg noj xwb. Yav li npawg Loj Leeb tej, tshaib plab tej hab. Tshaib plab mas, tshaib plab ha. Neeg tsis muaj, tsis muaj, mus muab cawv los peb haus xwb. Tshuav cawv tiag, tshuav cawv tiag. Npawg Loj Leeb zaum kuv mam muab los. Loj pem xob no, loj pem xob no. Tab kaum neb tus npawg os. Tshuav cawv mas tas qhov mus yuav los thiab. Ces tau no tsis qab kawg. Cov no mas peb Nyab Laj mas lawv hais tias zaub dawb qhwv plawv na. Mas lawv tias zaub npab kaim no. Neb mas tau paub na? Cov no tsis tau paub li. Tsis tau ntsis li. Dej npwv los? Cawv. Dej npwv pab. Cawv haus. Muaj zog na. Neb zoo a? Muaj zog, muaj zog ne, npawg Npias na. Peb haus. Cawv mas qab, qab dhau. Peb neeg txom nyem na. No lawv hais tias lawv yuav lub koob thaij mus ua movie no na. Neb puas mus na? Kuv hnov lawv cov phooj ywg hais kuv hais tias lawv ua tim roob pas hawv no na. Ua li tej thaum yog lawv hais txog ces koj tuaj yaum wb thiab peb mus. Yog li mas tej hnub peb mus ua na. Kuv xav mus kawg li os. Ib hnub na, lawv muab 100 txheeb thiab 200 txheeb mas peb haus npias. Muab npias nyiam kawg ntag. Hnub ces muaj ces koj kwv hais ces peb mus ua. Noj kiag tib li peb tseem tham hluas nkauj thiab. Noj cas na. Noj no. Noj no. Cov taum no mas lawv hais tias lus Nyab Laj mas hais tias đậu phụ no na. Ho Meskas lawv hais tias hu ua đậu xịt no. No mas Meskas hais ntag. Peb Hmoob hu paj taum no na. Yog ces peb haus. Ob tug phooj ywg na, kuv tau niam laus dhau lawm, neb coj kuv mus tham hluas nkauj thiab os. Hnub ib wb mus na, wb pom muaj ob tug ntxhais zoo nkauj tshaj, tab mas tus niam laus tsis zoo nkauj xwb, wb tham tus niam hluas. Li ces kuv laus zog ces kuv tuaj tus niam laus ntag. Tuaj tus niam laus. Yog li mas koj txhob txeeb tus thiab os. Tham ib tus na. Peb phooj ywg zoo tag npaum no, kuv yuav cas txeeb mas. Nyab Laj ruam mas, ua cas leej twg hnov zoo nkauj li. Noj, noj. Haus tas muab tsis pheej tham. Meej. Npias, muab cawv ces koj los tso. Mas lawv hais tias qab dhau. Kuv tso. Lub neeg nkauj na, muab khaws cia, nplias tas tsev tag roj na. Ces muab tseg tham pem hnov. Tau hnov ntag. Kuv lub os, nej txhob nyiag na. Ib pliag mus nto ntsoov. Tej hnub muab wb qev mus tham hluas nkauj thiab hab, nyiam. Tau kawg. Noj tso. Npawg Loj Leeb no mas, Loj Leeb qhov ub qhov no xwb os. Tiab nas los tiab, Loj Leeb nrov tseg noj mov no xwb os. Kuv tus npawg Cawv no na, mus txog twg na, haus cawv tas li xwb na, tej thaum haus tsis nco qab kiag li na. Npawg Npias koj ne, lub npe cas tsis muaj hu Npias thiab? Lub npe lam hu Npias os. Mas Tus tub nees ruam thiab, mus los lees li os. Es koj tsis xis npias los? Tsis xis lauj. Neb tus hluas nkauj na, hluas nkauj xua no pem. Nco, yog cas koj paub na? Thaum ub kuv mus coj kuv tus poj niam, nws tseem me me, me me ne, ob leeg mus tau lub qhov qe ne. Nim no mas yog kuv tus os. Loj kuv tus zoo nkauj kawg. Neb tsis tus li mas. Kuv, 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 neb, kuv li mas. Kuv li os. Neb yog tias tshav tog, neeg kuv hais na, neb mus sib xeem na. Xeem cas na? Tiag xwb mas, ruam lawm. Dhia cas dhia lauj? Dhia li tus los ntej, tus li tus twg xwb. Yog, ub li, leej twg yeej no ces leej twg tau nkauj xua na. Ho tus swb na, nyob ua mas noj, zov tsev, ob peb hnub muaj me tub me nyuam ces zov tus me tub me nyuam na. Ua li, ua li, ua li, ua li. Zoo siab. Tsis muaj, tsis muaj. Tsav twb yuav pom kev. Noj. Tsav tag tsev, poj niam tsawm ne ob tug phooj ywg. Tsis ntshai, tsawm ces tuaj nrog nyob no thiab. Tsav tom poj niam ne mas nws laus heev dhau os. Thaum mas tus kuv tub ntwg tub ntwg xwb, yus tsis tau li os. Nkauj teem hauv tub ntwg ib yam, hauv tub tsis tau tuav tes los nkauj a. Yuav tsis poj niam ces thaum ua hluas nkauj zoo nkauj heev os. Tab mas yog kuv yuav tau laus na, mas tsis haib li os. Ob lub mis ces tsis zoo xua lawm. Qaug qaug li, mus poj niam ntaus haj li tsis mob. Poj niam tuaj mas. Poj niam tsis tuaj li. Hauv meej hlo. Theem lawm. Tau caw no mus tham hluas nkauj, hluas nkauj nyiam ntawd. Tsis haus a? Haus tso. Ob ntim xwb qaug cawv lawm. Neb puas xav kawm lus Nyab Laj mas? Neb ntsej muag koj tsis kawm lus Nyab Laj pob. Neeg cuag, saib tus npawg Vam Cawv. Npawg Loj Leeb koj tseem qhia lub sob. Kuv mam qhia neb. Lub no, cov lus Nyab Laj hais tias cái nồi na. Cái nồi no. Cas peb muaj cái log kaub, log kaub no. Lauj kaub mas, lauj kaub lus Hmoob na. Lus Nyab Laj mas hais tias cái nồi no na. Tus raws no ne. Hais tus no los? Tus no mas Nyab Laj hu cái đũa na. Ho koj twb tshua paub noj tus no thiab koj tsis paub kab. Kuv mas kuv noj diav, rab diav mas Nyab Laj tias cái thìa no na. Ho lub ntim na hu cái bát no na. Cái bát no mas no bát con no na. Tsis cawv dhau. Puas haus na? Tsis haus, peb noj tsuag tsuag xwb. Ces noj. Hluas nkauj tsis kam tham. Saib tus yeej tso mam yog ib tug xwb na. Mas muaj neb qhov rooj kawg na. Yog poj niam ne. Tam Hmoob pom peb rooj kawg yog. Ob tug, qhov cawv ces neb mus xeem a. Es kuv pias lub tham nkauj. Kuv yeej kuv tug. Yeej tus tug na. Mus, mus mam neb tus kam mab kam kiag. Mus, mus, tso neb tias los khaws. Cawv a. Qhov cawv mas kuv tsis tau. Npawg Vam Tawv thiab npawg Vam Npias, kuv neb tsis kam mab kam no mas neb tsum mloog kuv hais na. Neb leej twg yeej mas thiaj tau nkauj sua na. Mas kuv suav ib, ob, peb no mas neb thiaj ua, tsis mas tsis tau ua. Pib, pib tau. Koj ua ntej sob. Ua peb zaug xwb na. Ib tug peb los. Koj swb koj tsis los ntag. Mus tau. Tau, tau koj thiab npawg Vam Tawv. Kuv ua tau. Ua tsis tsuag mas. Tau thiab. Yog ob, yog ob mas leej twg tsis tau mas ho tu siab na. Yog tsuag na. Zaum ob kuv. Tau thiab. Koj no mas tau. Tau koj los. Npawg Vam Tawv, tau koj. Ua li. Tau kiag thiab. Yog kuv hais no, neb ob tug no tau ua tau mas zaum peb na. Neb mus mas kiag ncaws os ho rov na, rov txawb nkaus na. Leej twg tsis tau mas tus ntawd tsis txhob tu siab na. Tib zaug no na. Yog npawg ua ntej sob. Kuv ntej thiab. Li ko tiag ntag. Zaum no mas koj txhob tu siab. Kuv li os. Mus, peb yuav mus tham hluas nkauj. Mas kuv tus kam muab cam yog. Yog yog xwb os, kev cai Nyab Laj kuv kawm tag na. Nej nug kuv, koj kawm tag koj thiaj tsis paub los tsawg na. Tsis yog. Mus tsev npawg Loj Leeb. No ces kuv mus na. Koj mus tsev. Poj niam ntshe nco kuv os. Kuv rab mam tob, hnub no kuv mus sob. Yog, nej mam nyob na, nej pw kom. Qhov zaub no, qhov zaub no na. Noj qhov zaub mam mus. Noj qhov twg nyiam qhov twg tais noj qhov ntawd. Nqhis qhov no ntag, mus mus ib yam nqaij na. No thiab, kuv mus. Cas mus koj ho tuaj lawm. Cov los nag kuv mus, nej pw kom. Ntxhais mus, koj npau taws koj ntxhais mus, vim tias koj thuam kuv na. Nyob. Tuaj npawg Lauj Leeb. Mus txog nraud poj niam sib ntaus.